Ay, nene, sin camisa. Ay, no. Ay, no, nene. Pues dame un break, ¿qué pasó aquí? Daniela, te invito ahora, Daniela. Dale, bye. Dale, dale. Estaba con mira, una mujer, no somos platos de segunda mesa de ninguno, amor. Nene estaba con otra. Estaba Mira, con y otra, ese- que con su Daniel entonces. Mira, y ese cochito. Ahora Y soy eso padre tan de lindo. familia, amor. No, ¿Eres él un padre de no, familia? Familia no tiene nada que ver aquí. Yo estoy soltera. No, yo sé que él no tiene nada Una que ver madre ahí. luchona, cabeza de La hogar. cabeza de hogar. Yo sé que él no tiene nada, absolutamente nada que ver ahí. Yo lo sé. Quiero decir que él ¿Es es de dónde es? de Puerto Rico. Bueno, que tú lo tienes como... Pero él es más perro, amigo, no te lo recomiendo. Mira, Miro, ¿cómo estás? Aquí, ¿cómo se llama la dama? Aida Victoria para ti. Doña Aida para ti, mi amor, porque no me gusta Aida, la un confiancita. placer a doña Aida, un placer a Miro, coño. Miro, tanto tiempo no te veo, ya no me Tanto quieres. tiempo y así como saliste al salito de la casa esa en la que estabas. Ya no me quieres, pero... Mejor dicho, como la levitas. Tú sabes que el cariño mío es real siempre, 100%. Sabes que entiende que yo... Mira, yo le creo, mira que dijo que 100%. ¿Por qué carajo no podemos estar juntos? Ay, Mejor canta. dicho, él Canta algo, canta. que cante. Canta. Sí, yo canto. A Canta. ver, ¿Y qué tú quieres que te cante? Esa es la que sacaste, ¿cómo es que se llama? la que tú quieras. ¿Cuál le miro? Mi amor, la Si que nosotros tú lo quieras. queremos, La que él quiera. ¿por qué no podemos estar juntos? Ah, esa es. Si tú te vuelves loca por mí, ¿por qué carajo no podemos estar juntos? Si yo también estoy loco por ti. Entonces que se vaya el diablo el mundo más. ¡Ey! Ay, nene, Pero sé. nene, empecé Escúchame, Pero también. Nene, yo temática de hoy, escuché, Miro? empecé a ovular. Ay, nena, está joven, imagínate, está Nene, con una empecé a torre. ovular. Ay, no, nene, ovulé ahí. No, nene, A mí saca. no te lo recomiendo, él es muy perro. Por eso, y Sí. entonces uno empieza como a ovular, no, nene, qué peligro. Y él tiene mujer ya, mi amor. No gustamos de hombres con mujer. Nene, tiene mujer. Sí. Ay, no, y yo buscando aquí una arrastrada. Sí, amor. Buscaba otra vez atrás y él está como una mujer peligrosa. Dios mío, no. Cordial saludo y como. Mira la cara, o estás soltero, vas a negar. Mucho Escúchame, ¿y por qué tú dices que es peligrosa? cordial saludo, respetuoso saludo. Porque tú dices que, ¿cómo se llama, Miro? ¿Cómo se llama? No sé, dinos tú. No, pues tú estás hablando como si... No, es que la verdad no sé cómo se llama porque es que una semana tiene uno y la otra semana no sé que esta semana cuál es la que le toca. Bueno, esta semana, ¿cuál es? La última vez que te vi estabas con la de acá de Medellín, después terminaste con una de Venezuela, después con... Amiga, estás en un terreno delicado, amor. Ay, nene. ¡Ay, es ella, Ay. creo! Ella es la mujer. Nena, aquí tu marido anda tan juicioso. Mi amor, tu marido, no te preocupes que te lo estamos cuidando, amor. Aquí mujer que le escriba a él cualquier cosa, nosotras la estamos... Pantallazo para ti, amor. Acabamos de hacer unos pantallazos que te vamos a mandar al DM. Gracias, reina. Porque aquí no vamos a permitir. No. No, señor. Y Tú sabes que respeten, entre muchachas. mujeres nos apoyamos, recuerden. Claro que sí. Escúchame, pero no le crean mucho al del sombrerito este que está vestido, no le crean mucho, que ese es tú sabes. Ese si yo le doy un break, él sabe. ¿Qué? Sí. Pues obviamente, amiga, una cosa no tiene que ver con la otra. Otra cosa. Mira. Ay, no. Mira, Miro, ¿cómo te va? ¿Cómo estás bien? Bien, gracias a Dios. ¿Y tú? ¿Cuál es la temática de hoy que tienen ustedes que están haciendo? Ah, estábamos haciendo la novena navideña, ya terminamos. Estamos rezando. Así somos nosotras aquí. Estábamos orando. Dicen aquí, pregúntale por Westcol. ¿Qué me vas a preguntar, mi amor? Pregúntale por Westcol, dicen ahí. Por eso, ¿qué quieres saber de Wes? ¿Qué le pregunto de Westcol? ¿Qué me quieres preguntar, mi amor? Mi amor, te voy a decir una cosa. No, estamos hablando de ya, el pasado es pasado. A mí no me pone a temblar ni la fiscalía, mi amor, así que usted Escúchame, lo que quiera escúchame. saber me lo pregunta y Escúchame, te aquí voy a decir. respetuosamente se le responde. ¿Qué Que si, quiere saber? que si lo amas todavía.
Ah, yo lo quiero mucho. Yo a Wes lo quiero mucho. Siempre lo voy a querer, la verdad. A pesar de que nos trapiemos, nos peinemos, siempre nos vamos a querer. Eso es una cosa. Ah, ¡Nos pues, vamos! obvio. es tu ex. Wes es mi ex, sí, claro. Ah, no, pero eso está bien. Qué bueno. No, que nos hable- queremos mucho. Claro, me parece muy maduro eso ya de estar peleando con el ley, de estar tirándose guerra. Mira, ¿Para qué? Hay que quererse. Más gente ahora en diciembre. Olvídate de eso, es la canción, olvídate de eso, dale. chicos, te voy a meter un bofetón, papi. Tú estás bien alzadito. Mira. Ven. Una batallita aquí con el miro. ¿Cómo te miro ahí? Miro, Niña, no tengo activado la vaina de los regalos, me lo quitaron. no te creo. Sí, me suspendieron ahorita me salió aquí, ¿verdad, amiga? Es que ayer te vi, ayer pasé y te vi, tú estabas con el coqueteo, con un tipo casi desnudo en tu live. Pero que vas a hablar, vaya con su mujer. Vaya con su mujer, mira que es la que me está buscando, ve. Como yo me fui, Después dicen que es uno. Me fui. ¿Viste? Como un show de Me serie. Un show de celo, vaya para donde su mujer. me fui y quisiste buscar algo idéntico a mí, pero no lo vas a encontrar, le miro. Bueno, pregúntale por Mariana. Ay. Cancélate eso. Ay. ¿Qué pasó? Y es Lazy que te pregunta acá, me están preguntando, ve. Responde. Te pusiste amarillo enseguida, estás amarillo. ¿Qué le pasó a él? Mira, no sé, porque hasta Se donde le yo, bajó la presión. hasta donde yo pensé, amor, gustaban más que bien. Yo era fan de esa relación. ¿Sí? Mira, miro. ¿Qué pasó? ¿Ah? Nada, me están diciendo que ustedes tenían un plan para hoy. Los dejo en su plan. Los dejo en su plan. Mi amor, ven acá, escúchame una cosa. Ándale, no terminó nada. Usted a mí me hizo una pregunta y yo me agarré mis ovarios y respondí muy Ahora bien. usted agárrese la Entonces, ahora chácara. usted agárrese las huevas y responda mi vida. ¿Qué tú quieres saber? Oh, Nini, ¿por qué me mataron un león ahora, amigo? Oh. ¿Tienes un león? Llegó mi tío, un leoncito pequeño, amor. Pero para mí eso es grande, porque lo que importa es el detalle. Mi tío Tito, mi amor, ese es mi ¿Qué padrino. experientes? ¿Qué pasó con Mariana? ¿Qué Que la gente pasó? pregunta. Que la gente está ahí. No. Nada. Ah. Pero se quieren. Sí. Yo no la odio, nunca en la vida. ¿Y Ah. por qué se dejaron? Mira, en verdad, yo te hice más que una pregunta, ¿ok? Está tranquila, hablamos después. Ay. Ni involucrar a uno, esta gente, quería involucrar a uno, esta gente, no me van a involucrar. Papi, escúchame. Ey, mira lo que está pasando, no me estés ahorrando, porque ¿sabes qué? El hombre. El hombre. Sí, no, pero fíjate, el hombre me dijo que. No, hombre. Mira, dime. Mira, mis amores. En verdad. Gracias a Dios lo que llevamos todo el día en el carro. ¿Qué? Hablamos después, Corillo. Me voy a ir porque tengo un compromiso. Tengo una grabación con un artista súper cabrón. Así que tengo que ir para allá. Gracias a toditos, los amo mucho. Gracias por el apoyo. Dios me los bendiga. Sigan escuchando Envuelto, sigan escuchando Me Tocó Verte Brillar, sigan escuchando todos los temas que tengo por ahí sueltos. Nos vemos este próximo 27 en Jacksonville, el 26 en Connecticut. Y fui para abajo, les sigo diciendo. Síganme en Instagram para que se sigan enterando de todo. ¿Qué? ¿Ya pagaste? No, todavía. Ahorita no la pagues, ¿no? Porque para poder prender.
Dani. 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 Se fue.